Kum 1966 ah Mizoram in independence kan sual a MNF in. Cuti lai cun India sorkar sipai tam takin Mizo te cungah hlei an len a, voin a Myanmar in harsatna nei ang hi harsatna kan nei tawn i. Cuti lai chuan kan nu le pa tam tak te nunau te kha in awmna lamah Chin state ah te hmun dangdang ah an lo kal a, ei tur te, silh le fen te in lo pe a, in lo tuam hlawm a ni. Chutiang chiah chuan hun a lo kal zel a, vawiin ah kan politics harsatna avangin Myanmar lamah kan unau ten harsatna in tawk a, in inpui ah Mizoram ah in u leh nau tam tak an lo chhuk thla a, thlamuang tak hi an awm theih nan Mizoram sorkar te, Mizoram mipui ten kan theih ang tawkin kan unau raltlan te kan lo buaipui mek a ni.